Creía que el amor era una melodía que yo componía para Álvaro. Perfecta en su falsedad. Hasta que su traición me dejó sangrando en las calles de Cádiz. Pero lo peor no fue el puñal en la espalda, fue darme cuenta de que cada nota que escribí para él era un grito ahogado por Julián. El amigo que siempre esperó en las sombras. Y en ese instante, con el salitre del mar quemándome la piel, supe que soltar el pasado no libera, solo revela el abismo donde siempre has estado cayendo. Me llamo Mateo. Y en Cádiz, donde el viento del Atlántico azota las murallas como un amante celoso, aprendí que las palabras no curan. Solo disfrazan el vacío. Tenía 28 años cuando todo empezó a deshilacharse. Pero en realidad, el nudo se ató mucho antes. En las tardes eternas de mi adolescencia. Cuando Álvaro irrumpió en mi vida como una tormenta de verano, intenso, impredecible y con el aroma a sal y promesas rotas. Él era el soltero eterno de la Facultad de Letras. Con esa risa que llenaba los patios de la Universidad de Cádiz y ojos que prometían aventuras más allá de las novelas que devorábamos. Yo, en cambio, era el callado. El que garabateaba versos en las servilletas de los bares de la Caleta. Soñando con ser el próximo Joaquín Sabina. Pero sin el coraje de cantar en voz alta. Nuestra historia no fue un flechazo romántico de película, fue un pacto silencioso. Nacido en las noches de exámenes y botellas de manzanilla compartidas. Álvaro me besó por primera vez en la playa de la Victoria. Con el rumor de las olas como testigo. Y yo lo dejé porque necesitaba creer que alguien como él, alto, moreno, con esa cicatriz en la ceja de una pelea de bar, podía elegir a alguien como yo. Éramos la pareja perfecta en la superficie, él. El extrovertido que arrastraba a la gente a fiestas en el Pópulo, yo. El que escribía las canciones que él cantaba en las jam sessions de los garitos del casco antiguo. Eres mi musa, Mateo, me decía. Y yo me tragaba el veneno de esas palabras. Porque en Cádiz, donde el mar te recuerda que todo es efímero, aferrarse a un espejismo es lo más cerca que estás de la eternidad. Pero debajo de esa fachada, el peso de la familia me aplastaba como las piedras de las murallas. Mis padres, dueños de una pequeña pescadería en el barrio de la Viña, eran de esa generación que aún hablaba del que dirán como si fuera un santo grial. Mi madre, con sus manos callosas de limpiar boquerones, me había criado para ser el hijo responsable, casarme con una chica del barrio, tener nietos que corrieran por las callejuelas empedradas. No seas como esos maricones de las series. Me soltó una vez, en un arranque de vino de Jerez. Y yo me reí, fingiendo que era una broma, mientras el corazón se me retorcía como un anzuelo. Álvaro lo sabía. Por supuesto, era el secreto que compartíamos en susurros bajo las sábanas de su piso en el barrio del Mentidero. Pero él nunca lo cuestionaba, para él. Nuestro amor era un hobby. Algo que se enciende en la noche y se apaga al amanecer. Sin repercusiones en el mundo real. Y luego estaba Julián. Dios. Julián. Entró en mi vida como un contrapunto suave a la fanfarria de Álvaro, el chico de ojos verdes que estudiaba arquitectura en la misma uni. Siempre con un libro de Gaudí bajo el brazo y una sonrisa que parecía tallada en la piedra caliza de las catedrales gaditanas. Nos conocimos en una clase de historia del arte, discutiendo sobre el barroco en las fachadas de las iglesias del centro. Él era discreto, de familia humilde como la mía su padre. Un carpintero en los astilleros de Puerto Real. Y tenía esa forma de escucharte que te hacía sentir que tus palabras importaban de verdad. Al principio, era solo amistad, caminatas por el parque genovés al atardecer, compartiendo cigarrillos en los bancos frente al mar.
Hablando de sueños imposibles. Tú escribes el alma de la gente. ¿Mateo? Me dijo una vez. Mientras el sol se hundía en el horizonte, tiñendo el agua de oro líquido. Yo me sonrojé, culpando al viento. Y cambié de tema. Porque reconocer lo que sentía por él habría sido admitir que Álvaro no era más que un disfraz. Las semanas se convirtieron en meses. Y el equilibrio se volvió precario. Álvaro exigía cada vez más, fiestas en las discotecas de la zona de extramuros, donde bailábamos pegados bajo luces estroboscópicas, ignorando las miradas de los locales que nos llamaban maricas a media voz. Yo escribía para él. Furiosamente. En las madrugadas después de sus besos, canciones de amor posesivo. De celos que quemaban como el sol de agosto en las playas de Bolonia. Eres mío. Y el mundo que se joda. Le cantaba en un bar de flamenco improvisado. Y la gente aplaudía, creyendo que era pasión pura. Pero en el fondo, cada estrofa era un lamento por Julián, por las veces que cancelaba planes con él para complacer a Álvaro. Por las noches en que me imaginaba sus manos en lugar de las de mi amante oficial. La presión familiar escalaba en silencio. Mi padre, con su bigote gris y su eterna gorra de los atunes, empezó a soltar indirectas en las cenas, cuando vas a sentar la cabeza. ¿Hijo? Esa amiga tuya. La de la panadería. Parece buena chica. Yo masticaba el pan con tomate, asintiendo, mientras el nudo en la garganta crecía. Álvaro se reía de eso en privado, diles que estás salvando el mundo con tus letras. Amor. Pero su risa sonaba hueca, como el eco en las cuevas de Punta Paloma. ¿Y Julián? Julián era el refugio que no me permitía. Nuestras conversaciones se volvían más profundas. Rozando lo prohibido, él confesó una vez, en un banco del balneario de La Palma, que había roto con su novia porque no podía fingir más. ¿Fingir qué? Le pregunté, el corazón latiéndome en los oídos. Que no soy yo mismo, murmuró, mirando al mar. Me quedé callado. Porque decir la verdad habría sido el primer paso hacia el abismo. Así transcurrió el año, un baile en la cuerda floja entre el deber y el deseo. Escribía para Álvaro. Pero soñaba con Julián. Iba a las procesiones de Semana Santa con mi familia, portando el Cristo de la Buena Muerte bajo el peso de la hipocresía. Mientras Álvaro me mandaba mensajes subidos de tono desde algún after en Chiclana. Y en las pausas, Julián me enviaba fotos de sus bocetos, fachadas imaginarias con ventanas que se abrían al infinito. Para cuando necesites escapar. Escribía. Yo respondía con emojis. Porque las palabras reales me aterrorizaban. En Cádiz. La ciudad de las 1000 caras, carnavalesca. Devota. Portuaria. Uno aprende a esconderse en las grietas, en los callejones del barrio del Pópulo. En el humo de los chiringuitos de la Caleta. Pero el mar siempre lava los secretos. Y el mío empezaba a filtrarse como arena entre los dedos. El primer golpe sutil llegó en una noche de verano. Durante el Festival de Cine de Cádiz. Álvaro y yo habíamos planeado una velada romántica, cena en un restaurante con vistas al puerto. Luego una proyección al aire libre en la plaza de San Antonio. Pero él llegó tarde. Oliendo a ron y a otra piel. Con excusas que se deshacían como humo. Era un viejo amigo. Nada más. Dijo. Y yo lo creí porque necesitaba creerlo. Cenamos en silencio. El tintineo de los cubiertos como un reloj marcando el fin.
En la película un drama sobre amores imposibles en la posguerra. Me tomó la mano. Pero sus dedos estaban fríos. Distraídos. Salimos al fresco de la medianoche. Y allí estaba Julián. Por casualidad o destino. Fumando solo contra una farola. Mateo. ¿Qué tal la peli? Gritó. Con esa sonrisa que iluminaba más que las luces de la plaza. Álvaro se tensó a mi lado. Su brazo rodeándome posesivamente. Bien. Gracias. Estamos ocupados. Soltó. Y arrastró hacia el coche. En el trayecto de vuelta. Explotó. ¿Qué coño pasa con ese niñato? Siempre apareciendo como un perrito faldero. Me defendí a medias. El estómago revuelto por el vino y la culpa. Es solo un amigo. Pero esa noche. Mientras Álvaro dormía. Saqué el cuaderno y escribí una canción nueva, Sombras en la muralla. Ecos de lo que no fue. No se la mostré, era para mí. O tal vez para Julián. Aunque ni siquiera lo admitía. Los desprecios se volvieron rutina. Álvaro empezó a burlarse de Julián en nuestras charlas, ese arquitecto de pacotilla. Con sus sueños de torres imposibles. ¿Crees que construye algo real? Yo callaba. Tragándome la rabia. Porque discutir significaba arriesgarlo todo. En casa. Mi madre intensificó las presiones, mira a tu primo. Ya tiene mujer y un crío en camino. ¿Tú qué? Le mentí. Diciendo que estaba en ello. Mientras lavaba los platos con lágrimas que caían al fregadero. Julián. Ajeno a todo. Seguía siendo el bálsamo, me invitaba a cafés en la Plaza de las Flores. Donde hablábamos de todo menos de nosotros. Una vez. Rozó mi mano al pasar el azúcar. Y el mundo se detuvo. ¿Perdón? Murmuró. Pero sus ojos decían lo contrario. Me fui corriendo. Con el corazón desbocado. Y esa noche follé con Álvaro como si pudiera borrar el toque de Julián con violencia. La humillación se acumulaba como las nubes antes de la levante. En una fiesta de carnaval. Disfrazados de piñatas y yo con colores chillones. Él con una máscara que lo hacía irreconocible. Álvaro se emborrachó y coqueteó abiertamente con un tipo de Sevilla. Lo vi desde el otro lado de la chirigota. Sus risas cortando el aire como cuchillos. Cuando lo confronté en un callejón oscuro. Me empujó contra la pared, no seas paranoico. Joder. Es carnaval. Todo vale. Me besó entonces. Duro. Como para sellar el pacto. Pero sabía a bilis. Julián me encontró después. Sentado en las escaleras de la catedral. Con la máscara rota. Estás hecho mierda. ¿Mateo? Dijo. Sentándose a mi lado. Hablamos hasta el alba. Y por primera vez. Le conté pedazos de la verdad, el peso de Álvaro. La asfixia familiar. Él escuchó. Sin juzgar. Y al despedirnos. Me abrazó. Su calor era diferente, no posesivo. Sino protector. Esa noche. No escribí nada, solo lloré en silencio. Sabiendo que el dique se agrietaba. La familia apretaba el tornillo. Mi padre me llevó a pescar un domingo. En su barca vieja amarrada en el muelle de las Cortes. El mar estaba en calma. ¿Traicionera? Y mientras echábamos las redes. Soltó, hijo.
La vida no es para sueños de poeta. Encuentra una mujer. Hazme abuelo antes de que me muera. Sus palabras eran un mazazo. Envueltas en el olor a algas y sudor. Asentí. Mintiendo de nuevo. Y cuando volvimos, mi madre ya había invitado a la hija de los vecinos a cenar. Es simpática. Y trabaja en el banco. Dijo. La cena fue un suplicio, ella charlaba de hipotecas. Yo de letras inconclusas. ¿Y Álvaro? ¿Qué había prometido venir? Ni siquiera llamó. Julián. En cambio, me mandó un mensaje: si necesitas aire. El parque está solo. Fui. Y pasamos la tarde tirados en la hierba, mirando las palmeras mecidas por el viento. A veces, Cádiz se siente como una jaula dorada. Confesó. Quise decirle que él era la llave. Pero las palabras se atascaron. El sacrificio se volvía adictivo. Cancelaba con Julián por Álvaro. Una y otra vez: lo siento. Amor. ¿Imprevisto? Y Álvaro lo notaba, premiándome con noches de pasión fingida. Escribía canciones cada vez más oscuras, cadenas de sal. Amores que ahogan. Que él interpretaba en conciertos improvisados en la Peña Flamenca. La gente aplaudía. Y yo me sentía un fantasma, aplaudiendo mi propia farsa. Una vez, después de un show en el Teatro Falla, Álvaro me presentó a un productor de Madrid, mi musa. El genio detrás de todo. Sonreí. Pero por dentro, gritaba. Julián estaba en la primera fila esa noche. Y sus ojos me buscaron entre la multitud. No hablamos, no hacía falta. Su mirada era suficiente para romperme. Así. El veneno se filtraba, desprecios de Álvaro que yo absorbía como esponja. Presiones familiares que me moldeaban como arcilla. Y el silencio con Julián, que dolía más que cualquier grito. En Cádiz, donde el carnaval enmascara las verdades, yo era el payaso definitivo, riendo por fuera, desangrándome por dentro. Pero el mar siempre reclama sus deudas. Y la mía estaba a punto de cobrarse. El aire de Cádiz en octubre huele a jazmín marchito y a promesas incumplidas. Y esa mañana, mientras caminaba por el paseo marítimo con el cuaderno bajo el brazo, sentí que el suelo se abría bajo mis pies. Álvaro me había llamado a las 3 de la madrugada. Su voz pastosa por el alcohol: ven al piso. ¿Te necesito? Ignoré las banderas rojas, las ojeras perpetuas, las ausencias crecientes y fui, como siempre. Porque el amor, en mi cabeza retorcida, era eso: corre tras él, aunque te deje hecho trizas. Llegué al barrio del Mentidero. Subí las escaleras crujientes. Y lo encontré desnudo en la cama con otro, un chico rubio de ojos vacíos, que se cubrió con la sábana como si yo fuera el intruso. Mateo. Espera. Balbuceó Álvaro. Pero yo ya estaba en la puerta. El vómito subiéndome por la garganta. No grité, no soy de los que arman escándalos en las callejuelas estrechas, donde los vecinos chismorrean más que las gaviotas. Me fui caminando hasta la caleta. El mar negro lamiendo los pilares como un amante arrepentido. Y allí, sentado en la arena fría, saqué el teléfono. Marqué a Julián sin pensarlo. El primer nombre que acudía en las crisis. Estoy jodido, le dije. Y él no preguntó, solo
Te recojo en 10. Llegó en su viejo Seat, con el olor a madera y café, y me llevó a las afueras, a un mirador olvidado sobre el puente de la Constitución. Aparcó, y nos quedamos en silencio, el ronroneo del motor como único testigo. Cuéntame, murmuró al fin. Y las palabras brotaron como pus, la traición, las mentiras acumuladas, el peso de años fingiendo ser el que no era. Julián escuchó, sus manos quietas en el volante. Y cuando terminé, me miró con esos ojos verdes que parecían ver a través de las murallas. Lo siento, Mateo. Mereces más que esto. Extendió la mano, rozando la mía. Y por primera vez, no la retiré. El contacto fue eléctrico. Un rayo que iluminó el caos, todas las canciones para Álvaro. Cada verso de posesión y dolor. Eran en realidad ecos de esto. De este anhelo callado por él. Pero el momento se rompió con mi teléfono vibrando, Álvaro. Con un perdóname. Fue un error. Colgué. Y Julián suspiró, no vuelvas. No por él. Lo miré, queriendo creerlo. Pero el hábito era más fuerte que la verdad. Necesito tiempo, dije. Y él asintió, llevándome de vuelta sin reproches. Esa noche, solo en mi piso de la viña, un cuchitril con vistas a los tendederos. Escribí la canción que lo cambiaría todo, Sombras de salitre. Amores que se deshacen en la marea. Era cruda, visceral, con estrofas que sangraban traición y liberación. Se la envié a Álvaro al amanecer. Un último regalo envenenado. Y él respondió con un audio, es genial. Amor. Cántala conmigo esta noche en el bar. Fui. Por masoquismo o estupidez. Y en el escenario improvisado del Chigre, con el humo de los puros envolviéndonos, la interpretamos juntos. La gente cayó, hipnotizada por el dolor que destilaba. Y al final, aplausos como truenos. Pero en el camerino, Álvaro me besó, eres el mejor. Mateo. Sin ti. No soy nada. ¿Y yo? Idiota. Lo creí de nuevo. El secreto se filtró como el agua por las grietas de las antiguas murallas. 2 días después. Mi hermana mayor, Carmen, me llamó histérica, mamá lo sabe. Mateo. Vio tus mensajes en el teléfono que dejaste en casa. El pánico me heló la sangre. Corrí a la pescadería, donde el olor a pescado fresco se mezclaba con el salitre. Y allí estaba mi madre, con los ojos rojos, sirviendo clientes como un autómata. Mi padre, en la trastienda, fumando un cigarro con furia contenida. Siéntate, ordenó él. Y el veredicto cayó como un mazazo, eres una vergüenza para esta familia. ¿Qué dirán en el barrio? ¿En la cofradía? Mi madre sollozó, pensé que eras normal. Hijo, ¿por qué nos haces esto? Intenté explicar, el amor no elige bando. Pero mis palabras rebotaban en las paredes húmedas. Vete a tu piso. No vuelvas hasta que lo arregles. Espetó mi padre. Y salí a la calle. El mundo girando en espiral. Julián fue mi salvavidas. Me recogió en la puerta de la tienda. Sin preguntas.
Y me llevó a su apartamento en el barrio de Santa María. Un loft diminuto lleno de maquetas y libros apilados. «Quédate lo que necesites», dijo. Y por primera vez me permití llorar en sus brazos. No fue pasión, fue consuelo puro. Sus manos en mi espalda como anclas en la tormenta. Esa noche dormimos en el sofá. Su respiración rítmica contra mi cuello. Y soñé con un futuro sin máscaras, caminatas por el Alameda Apodaca. Besos bajo el arco de la luna. Pero al amanecer, el teléfono traicionó de nuevo, Álvaro. Con una foto suya y del rubio. Riendo en una playa de Tarifa. ¿Esto es lo que querías? ¿No? Libertad. El odio me consumió. Pero también la claridad, había tocado fondo. Y el fondo era él. No yo. El silencio posterior fue ensordecedor. No respondí a Álvaro, bloqueé su número. Quemé mentalmente las canciones que le escribí. Mi familia me ignoraba, llamadas mudas. Miradas evasivas en el mercado. Julián me cuidaba en silencio, desayunos de churros en la plaza de las minas. Tardes dibujando planos mientras yo garabateaba versos nuevos. Pero el abismo no se cierra solo. Una semana después. En un ensayo en la Peña de los Bohemios. Un amigo común soltó la bomba: Álvaro dice que tú lo dejaste porque estás colgado por Julián. ¿Es verdad? La sala se congeló. Y yo, con la guitarra en las manos, solo pude asentir. Sí. Y no me arrepiento. El dique se rompió esa misma noche. Caminé solo por las murallas del baluarte de la Candelaria. El viento azotándome como azotes de Semana Santa. Y lloré por todo, por el Álvaro que inventé. Por la familia que me rechazó. Por los años perdidos. Llamé a Julián desde un banco. Voz rota, no sé si puedo seguir. Él llegó corriendo. Me abrazó contra el frío de la piedra. Y susurró: puedes. Conmigo. Nuestros labios se encontraron entonces. Salados por lágrimas y mar. Y el mundo se redujo a ese beso, no posesión. Sino hogar. Pero la euforia duró poco, al día siguiente. Mi padre apareció en la puerta de Julián. Puño en alto: sal de ahí. Maricón. No mancharás más a mi hijo. Julián lo enfrentó con calma: lo amo. Señor. Y eso no cambia. Mi padre se fue. Mascullando maldiciones. Pero el daño estaba hecho, el pasado no suelta fácil. En los días que siguieron, el vacío me devoró. No escribía, las palabras se negaban a fluir. Como si mi musa hubiera muerto con la traición. Julián intentaba sacarme, paseos por el castillo de Santa Catalina. Donde el viento llevaba ecos de antiguos navegantes. Pero yo estaba ausente. Un cascarón caminando por las playas de la Gaviota. Date tiempo. Me decía. Pero el tiempo era el enemigo, cada tic-tac me recordaba lo que perdí. Una noche. En un arrebato. Busqué las canciones viejas en mi portátil, aquellas dedicadas a Álvaro, y las borré una a una. El clic del mouse como un disparo. Ya no eres tú. Murmuró Julián. Viéndome. Y tenía razón, el Mateo que resucitaba era uno nuevo. Frágil pero auténtico. Pero el destino de Cádiz es cruel, te da belleza para recordarte el dolor. En el mercado central. Topándome con mi madre entre puestos de mariscos. Ella me miró como a un extraño: ruega a Dios que te cure. Volví a casa de Julián hecho polvo.
Y él, en lugar de consolar, me retó: basta de esconderte. Escribe lo que sientes ahora. Tomé el cuaderno. Las manos temblando. Y las palabras fluyeron, del fango al vuelo. Amores que renacen en la espuma. Era para él. Sin filtros. Y se la canté esa noche. Voz quebrada. En el balcón con vistas al minarete de la Torre Tavira. Lágrimas en sus ojos. Beso en los míos, esto es real. ¿Mateo? Sin embargo, la parálisis post-caída era un monstruo. Álvaro reapareció en redes, posteando fotos de conciertos en Málaga. Con captions que dolían: gracias a mi musa por inspirarme. Comenté: anónimo, tu musa era un mentiroso. Como tú. Bloqueó. Pero el veneno quedó. Mi familia envió un ultimátum por mi hermana: vuelve solo si dejas esa vida. Rechacé. Pero el aislamiento me carcomía. Julián lo notaba: estás huyendo de ti mismo. Tenía razón, el beso fue un bálsamo. Pero el abismo interno pedía más. Una tormenta atlántica azotó la ciudad esa semana. Olas rompiendo contra el muelle como rabia contenida. Me quedé solo en el piso mientras Julián trabajaba. Y el trueno me empujó a la ventana: vi mi reflejo distorsionado en el vidrio. Un desconocido con ojeras. Llamé a Álvaro. No por amor, sino por cierre. ¿Por qué? Su risa al otro lado: porque tú nunca fuiste suficiente. Querías demasiado. Colgué. El teléfono cayendo al suelo. Y me acurruqué en el suelo. Sollozos que sacudían el cuerpo. Cuando Julián volvió, me encontró así, roto en pedazos. No más silencio. Juré. Y él me ayudó a levantarme. Paso a paso. Hacia la luz que empezaba a filtrarse. La ciudad se vestía de luces para el puente de la Constitución. Pero yo me sentía como un farol apagado, titilando en la niebla del desengaño. Julián insistía en salir. En reclamar Cádiz como nuestra. Y cedí porque su fe en nosotros era contagiosa. Un antídoto contra el cinismo que Álvaro me había inyectado. Fuimos al mercadillo navideño en la Alameda. Entre puestos de turrones y belenes improvisados. Y por un momento, el aroma a canela y mar me hizo creer en segundas oportunidades. Él compró un adorno de corcho, una barquita gaditana. Y lo colgó en mi llavero: para que nunca te pierdas. Sonreí. Genuino por primera vez en meses. Y le robé un beso rápido entre la multitud. Nadie miró, en Cádiz. El carnaval enseña que las máscaras caen solas. Pero el pasado es un perro fiel: muerde cuando menos lo esperas. En el puesto de marcipanes. Topé con el rubio de la traición. El que compartió la cama de Álvaro. Me reconoció. Sonrisa lobuna: ¡ey! ¿Pues? Álvaro dice que tus canciones nuevas apestan sin él. El golpe fue bajo. Directo al plexo solar. Y respondí con veneno: dile que sus polvos apestan a arrepentimiento. Se rió. Pero yo temblaba. El mundo cerrándose. Julián me sacó de allí. Mano firme en mi cintura: no le des poder. En el coche de vuelta. Exploté: ¿por qué siempre vuelven? ¿Por qué no me dejan en paz? Él aparcó en el mirador de San Felipe. El mar rugiendo abajo. Y me obligó a mirarlo: porque tú aún no los has soltado del todo. Escribe su final. Mateo.
Hazlo sangrar en papel. Tomé el consejo como un desafío. Esa noche. En el loft de Julián. Con la lluvia golpeando las ventanas como dedos impacientes. Compuse Ecos de Traidor, una balada furiosa. Con acordes menores que cortaban como vidrios rotos. Letras que destripaban la hipocresía de Álvaro, sus besos falsos. Sus promesas de humo. No era venganza barata, era catarsis. El primer grito desde el pozo. Julián escuchó el demo en su guitarra acústica. Ojos brillantes, esto te libera. Cántala en público. Me aterrorizaba, el escenario era territorio de Álvaro. Nuestros duetos legendarios en los bares del Pópulo. Pero accedí. Porque rechazar era ceder. El ensayo fue en la Peña Flamenca El Buzo. Un antro con paredes ahumadas y sillas cojas. Nervios me comían vivo mientras afinaba la guitarra. El público, amigos comunes. Curiosos del barrio, murmurando. Julián se sentó en primera fila. Su presencia un faro. Empecé con voz temblorosa. Pero las palabras me arrastraron, te di mis versos como cadenas. Y tú los usaste para atarme. La sala contuvo el aliento, al final. Aplausos dispersos. Pero sinceros. Un tipo gritó, ¿dónde está el otro? Esto es mejor sin él. Reí. Amargo. Y bajé del escenario directo a los brazos de Julián. ¿Lo hiciste? Susurró. Besándome el sudor de la frente. Por primera vez. El beso no fue consuelo, fue victoria. La familia. Sin embargo, era un muro infranqueable. Mi hermana me dio una tregua, cena en casa para hablar. Fui. Con Julián esperando en el coche como refuerzo moral. La mesa estaba puesta con esmero, gazpacho. Tortillitas de camarones. Pero el aire era espeso como niebla. Mi padre comía en silencio. Mi madre evitando mis ojos. Hijo. Esto no es natural. Empezó ella. Voz quebrada. Intenté razonar, el amor no tiene etiquetas. Solo duele cuando lo niegas. Mi padre bufó, en esta casa. Si las tiene. El barrio habla. La cofradía murmura. ¿Quieres que muramos de vergüenza? Julián. Que entró al final para apoyarme. Fue el detonante, señor. El vergüenza es esconder lo que se siente. Mi padre lo echó. Gritando, fuera. Sodomita. Salimos. Yo con el alma en jirones. Pero en el coche. Julián dijo, no es ellos, es su miedo. Tú ya no eres su prisionero. Esa confrontación me dejó tetere, días de insomnio. Caminando solo por las playas de Camposoto al alba. Donde las dunas susurran secretos al viento. Escribía fragmentos, poemas sueltos sobre raíces cortadas. Pero el bloqueo persistía. Un nudo en el pecho. Álvaro. Enterado del escándalo por chismes. Me mandó un mensaje desde un número nuevo, pobre Mateo. Ahora con el segundón. Vas a arrepentirte. Lo ignoré. Pero el dardo caló, dudas sobre Julián. Sobre si esto era rebote o real. Una noche. En una discusión tonta, él quería ir a una expo de arquitectura en Sevilla. Yo prefería quedarme. Exploté, ¿y si solo soy tu caridad? Tu proyecto de salvación. Julián palideció, joder. Mateo. ¿Eso crees? Te amo desde el primer boceto que compartimos.
Se fue al dormitorio. Puerta cerrada. Y yo me quedé en el salón. El silencio amplificado por el tic-tac de un reloj viejo. El arrepentimiento llegó con el amanecer. Me disculpé con café y un verso improvisado: perdóname por dudar de las murallas que construyes a mi alrededor. Rió. Me perdonó. Pero el incidente dejó una grieta: la inseguridad es un virus lento. Para compensar, planeé una sorpresa: un fin de semana en Conil. En una casita alquilada frente al mar. Íbamos en su coche. Windows down. Playlist de flamenco suave. Cuando mi teléfono sonó, mi madre. Voz frágil: tu padre tuvo un infarto. Ven al hospital. El mundo se detuvo. Aparcamos en el Sacra Familia. Y corrí solo, dejando a Julián con promesas de llamar. En la UCI del hospital de Sassari. Mi padre yacía conectado a máquinas. Pálido como un Cristo yacente. Mi madre sollozó en mis brazos: es por el estrés. Hijo. ¿Por todo esto? La culpa me aplastó: ¿mi verdad lo había matado? Pasé la noche en vela junto a su cama, sosteniendo su mano fría. Mientras flashes de infancia invadían, él enseñándome a lanzar la caña en el Guadalquivir. Riendo con sus chistes malos. Al amanecer. Abrió los ojos: Mateo. Susurró: no dejes que el mar te ahogue. No mencionó lo nuestro, solo eso. Un perdón velado. Salió del hospital una semana después. Débil pero vivo. Y la tregua familiar fue tentativa: cenas mudas. Pero sin expulsiones. Julián esperó paciente. Visitándome con sopas caseras y silencio comprensivo. Tu familia te necesita, dijo. Y yo te necesito a ti, respondí. Y lo besé en la puerta del hospital. Indiferente a las miradas. El clímax de esa fase llegó en Nochevieja. En la puerta del mar. La ciudad estallaba en pólvora y cánticos. Pero yo estaba en un limbo: Álvaro había lanzado un single con mis letras antiguas. Sin crédito. En Spotify. Lo descubrí por un amigo: escucha esto. Suena a ti. Era Cadenas de Sal. Mi himno de dolor. Ahora suyo. La rabia me cegó: llamé al productor. Grité sobre derechos. Pero era tarde, ya sonaba en radios de la costa. Julián me encontró en el balcón. Fumando como loco: no dejes que te robe el alma. Ya lo hizo. Lloré. Él tomó el teléfono. Borró la app. Y me arrastró a la calle: baila conmigo. Reclama tu noche. Bajo los fuegos artificiales. Entre la multitud ebria. Bailamos pegados. Sus manos en mi cintura como raíces. El beso de medianoche fue eterno. El mar testigo de nuestra promesa silenciosa. Pero al volver. El agotamiento me golpeó: ¿y si no soy suficiente para nadie? Confesé en la cama. Julián me acunó: eres todo para mí. Basta de sombras. Dormí por primera vez sin pesadillas. El corazón latiendo al ritmo del suyo. Sin embargo, la curación es un camino con espinas. Mi padre, recuperándose, me pidió un tiempo para aceptar. Pero las cenas seguían cargadas: miradas a Julián como a un intruso. Álvaro, humillado por el escándalo del robo, contraatacó en redes: post con indirectas sobre traidores que roban inspiración. Bloqueé. Pero el barrio murmuraba.
Julián. Mi ancla. Empezó a resquebrajarse. Quiero más. Mateo. Una vida. No pedazos. Su ultimátum suave me aterró. ¿Estaba listo para soltar del todo? En esas semanas de enero. Con el levante soplando promesas falsas. Escribí la canción que lo sellaría, Renacer en la espuma. Un himno a nosotros. Con estrofas de grietas y puentes. La grabé en un estudio cutre del casco antiguo. Voz cruda. Guitarra desnuda. Julián la oyó primero, esto es nosotros. La subí a SoundCloud. Anónima al principio. Y explotó, Sares en grupos de indie gaditano. Mensajes de esto duele y cura. Álvaro vio. Claro, me escribió desde un perfil falso, bonito. Pero falso. Como tú. Respondí por última vez, falso eras tú. Adiós. El alivio fue eufórico. Pero efímero. Mi madre. En una visita sorpresa. Encontró una foto nuestra en el frigorífico, yo y Julián en la playa. Riendo. ¡Qué mala! Dijo. Y se fue llorando. La culpa regresó. Un ciclo vicioso. Julián lo notó, elige. Mateo. Nosotros o las cadenas. Me quedé paralizado. El abismo abriéndose de nuevo. Febrero trajo el carnaval. Esa orgía de disfraces donde Cádiz se desnuda el alma. Y yo decidí usarlo como catalizador. Julián y yo nos vestimos de saeteros modernos, él con capa negra. Yo con sombrero cordobés. Y salimos a las chirigotas del Gran Teatro Falla. El aire vibraba con coplas picantes. Burlas a políticos y amores torcidos. Y por un rato. Nos perdimos en la marea humana, bailando en las plazas. Bebiendo rebujito en vasos de plástico. Mira. Aquí podemos ser libres. Gritó Julián sobre el bullicio. Y lo besé sin pudor. El sabor a anís mezclándose con su risa. La multitud aplaudió una copla sobre tramantes que no encajan en el molde. Y sentí un chispazo, tal vez el mundo no era tan hostil. Pero el carnaval es maestro en ilusiones, al día siguiente. Con la resaca y los confetis pegados a la piel. La realidad mordió. Un vecino de la viña. Viejo amigo de mi padre. Me paró en el mercado, bonito espectáculo anoche. Maricón. Tu padre debe estar orgulloso. La palabra fue un latigazo. Y respondí con un empujón, cállate. ¿Hipócrita? Corrí a casa. El corazón martilleando. Y encontré a Julián esperándome con café. ¿Otro? Preguntó. Y le conté. Voz ahogada. Él suspiró, esto es Cádiz, te ama y te odia en la misma bocanada. Pero no podemos vivir para ellos. Esa noche. En una comparsa improvisada en el bar del Pópulo. Canté Renacer en la espuma por primera vez en público. El local estaba abarrotado, turistas. Locales. Disfraces a medio desmontar. Y cuando empecé. El silencio cayó como una cortina. Mi voz. Ronca por el humo. Llenó el espacio, de las olas traidoras. Naces el puente que cruza el abismo. Julián tocaba la percusión suave. Sus ojos fijos en mí. Y al final. Ovación, abrazos. Chats de betas. Un productor local pidiendo contacto. Eres oro. Chaval. Dijo un veterano.
Por primera vez. El escenario fue mío. No un eco de Álvaro. El éxito trajo grietas luminosas. Invitaciones a jam sessions en el Jazz Café. Reseñas en blogs gaditanos, Mateo. El poeta del dolor queer. La palabra queer me erizó la piel, aún sonaba a etiqueta. Pero empezaba a encajar. Julián lo celebraba, cenas caseras con vistas al atardecer desde el parador, donde el sol se hundía en el Atlántico como un suspiro. Esto es nuestro futuro, decía, trazando planos en servilletas, una casa en el campo de Vejer, con estudio para mis canciones y taller para sus maquetas. Yo asentía. Pero el fantasma familiar acechaba. Mi hermana llamó, papá quiere verte. ¿Solo? La reunión fue en la pescadería. Al cierre. Con el olor a limón y vinagre impregnando el aire. Mi padre. Aún débil. Se sentó en un taburete, hijo. No lo entiendo. Pero verte infeliz. Eso sí. Lágrimas en sus ojos. Raras como perlas. No estoy infeliz. Papá. Solo soy yo. Hablamos torpemente de fútbol. ¿De los atunes? Y al final. Un abrazo rígido, tráelo un día. A tú. Amigo. Salí flotando. Llamé a Julián, ven. Es un paso. La cena familiar fue tensa, mi madre sirviendo con manos temblorosas. Preguntas evasivas. Pero Julián charló de arquitectura. De restaurar fachadas antiguas. Y mi padre. Sorprendentemente. Mordió el anzuelo, como las murallas. Hay que apuntalarlas. Risas nerviosas. Un brindis con manzanilla. No era aceptación plena. Pero era grieta en el muro. Álvaro. Meanwhile. Se pudría en su propio infierno. Escuché por chismes que su single flopó sin alma. Decían. Y que el rubio lo dejó por un surfista de Tarifa. Una noche. Borracho. Me llamó desde un número desconocido, Mateo. Joder. Vuelve. Tus canciones me hicieron grande. Reí. Amargo, fui tu muleta. No tu grandeza. Chúpate esa. Colgué. Bloqueé. Y esa catarsis me impulsó, escribid Puentes de Corcho. Una oda a Julián. Con metáforas de barcos gaditanos navegando tormentas. La grabamos juntos en el estudio. Su voz armónica en los coros. Y la subimos, viral en TikTok. Con vídeos de parejas bailando en la caleta. El clímax personal llegó en marzo. Con la llegada de la primavera y sus vientos traicioneros. Julián propuso mudarnos juntos. Oficial, no más sofás prestados. Acepté. Eufórico. Y empaquetamos en una tarde loca. Entre risas y cajas mal cerradas. Pero al colgar un cuadro en nuestra nueva casa, un piso luminoso en el barrio de La Laguna. Con balcón al mar. Encontré una nota vieja de Álvaro, eres mi eternidad. La quemé en el fregadero. El humo subiendo como un exorcismo. Adiós. Susurré. Y Julián me besó, bienvenido a casa. Sin embargo, la curación tiene retrocesos. Mi madre. En una visita. Vio nuestros libros mezclados y se tensó, esto es pecado. Hijo. Discutimos voces altas. Lágrimas.
Y ella se fue herida. Llamé a mi terapeuta. Una mujer de Jerez que entendía las capas gaditanas, es su proceso. No tuyo. Julián me sostuvo esa noche, elegiste la verdad. Duele. Pero vive. El verano asomaba. Con sus ferias y sus fuegos. Y yo renacía, conciertos en el Castillo de Santiago. Donde cantaba para multitudes que coreaban mis verdades. Álvaro. Hoy. Se mudó a Sevilla. Huyendo de sus fantasmas. Mi familia avanzaba a paso de tortuga, cenas semanales. Bromas torpes sobre el yerno arquitecto. Y Julián y yo. En las noches de estrellas sobre el puente Zurraque. Soñábamos en voz alta, viajes a Lisboa. Un disco juntos. Pero el drama no acaba en arco iris, Cádiz enseña que la vida es marea. Sube y baja. Una tormenta en junio trajo olas que inundaron el paseo. Y con ellas. Dudas, ¿y si nos rompe? Julián. Mojado hasta los huesos. Me miró, construimos puentes. No murallas. Y en ese beso bajo la lluvia. Supe que el amor verdadero no es canción perfecta, es verso improvisado. Con rimas torcidas y alma expuesta. Abril pintó la ciudad de bugambillas y procesiones. Y con ellas. Mi primer gran concierto, el Festival de la Guitarra en el Teatro Falla. Un sueño que Álvaro siempre pospuso con excusas. Julián me ayudó a preparar, ensayos en el balcón hasta la madrugada. Su bajo marcando el pulso de mis nervios. Vas a romperla. Decía. Y yo. Aterrado. Respondía, solo si tú estás ahí. El día llegó con sol implacable. El teatro rebosante de expectación, críticos de Madrid. Fans locales con camisetas caseras. Backstage. Sudor frío. Y Julián me besó, eres el poeta que Cádiz necesita. Subí al escenario. Luces cegadoras. Y empecé con Renacer en la espuma, la guitarra vibró. Mi voz llenó el auditorio. Y el público, diverso. Vivo cantó conmigo. Lágrimas en los ojos de extraños. Aplausos que sacudían las vigas. Al final. Ovación de pie. Y bajé directo a sus brazos, lo hicimos. El vas fue inmediato, entrevistas en Radio Cádiz. Propuestas de sellos indie. Mateo. El voz del amor prohibido. Titulaban. Y aunque prohibido pinchaba. Era progreso. Celebramos en un chiringuito de la Victoria. Atún ahumado y vino blanco. Riendo hasta el alba. Pero el éxito atrae sombras, Álvaro contactó al productor. Ofreciendo colaboraciones pasadas como si fueran suyas. El tipo me lo contó, dile que se joda. Lo hice. Por mensaje, tus colaboraciones murieron conmigo. Suerte en el olvido. Su respuesta, silencio. El mejor castigo. La familia. Meanwhile. Navegaba aguas turbulentas. Mi padre. Más fuerte. Invitó a Julián a pescar, a ver si te enseño algo útil. Julián volvió con ampollas y una sonrisa, tu viejo es duro. Pero justo. Mi madre cocinaba para nosotros. Paellas cargadas de mariscos y silencios rotos, ¿eres feliz? ¿Hijo? Sí. Mamá. Por primera vez. Lágrimas suyas. Abrazo mío, entonces. Eso basta. No era perdón total. Pero era puente. Frágil y real.
Sin embargo, el clímax emocional acechaba en mayo. Con la Feria del Caballo en Jerez. Íbamos como pareja oficial, Julián en traje de luces prestado. Yo con camisa gitana. Y el ambiente festivo nos envolvió, casetas con sevillanas. Jerez que quema la garganta. Bailamos hasta desfallecer. Sus manos en mi cintura guiándome en giros que olían a jazmín y sudor. Pero en una caseta abarrotada. Topamos con Álvaro, delgado. Ojos hundidos. Rodeado de falsos amigos. Nos vio. Palideció, Mateo. ¿Y el arquitecto? El aire se espesó. Coplas de fondo como burla. Felicidades por el single robado. Solté. Voz firme. El tartamudeo, era nuestro. Tú me lo diste. Julián intervino, dio demasiado. Ahora. Déjalo ir. Álvaro miró al suelo. Murmuró, lo siento. Y se perdió en la multitud. No fue épico, fue patético. Y eso curó más que cualquier grito. De vuelta en Cádiz. El incidente destapó mis miedos residuales. ¿Y si vuelve a pasar? Confesé a Julián en la cama. Con el ventilador girando perezoso. Amores tóxicos siempre vuelven. Pero nosotros somos antídoto. Hizo el amor conmigo lento. Deliberado. Borrando fantasmas con toques que sabían a futuro. Al día siguiente. Escribí Feria de Sombras. Una canción sobre cierres en polvo y luces. Y la dedicamos a nosotros en un open mic del barrio. El verano explotó en julio. Con calor que funde el asfalto y playas atestadas. Alquilamos una furgo y road trip por la costa, Bolonia. Zahara. Atardeceres en dunas donde follábamos como animales libres. Esto es vida. Jadeaba Julián. Arena en la piel. Yo componía en la marcha. Letras inspiradas en su perfil contra el horizonte. Pero el idilio se quebró con una llamada, mi madre. Hospital de nuevo, caída. Nada grave. Pero ven. Corrí. Encontrándola con la pierna escayolada. Sonrisa valiente, por preocuparte tanto. Hijo. Hablamos horas, de su juventud reprimida. De un amor no correspondido en los 70. El miedo nos come vivos. Confesó. No dejes que te coma a ti. Salí con el corazón más ligero. Llamando a Julián, ven. Necesito que la conozcas de verdad. La visita fue milagro, madre y Julián charlando de recetas. Riendo de anécdotas gaditanas. Mi padre gruñó aprobación, buen chico. Aunque flaco. Era familia. Imperfecta pero nuestra. El cierre con Álvaro llegó por correo, devolví sus cosas y camisetas. ¿Un colgante? Con nota, suelta. ¿Como yo? No respondió, Paz. Agosto trajo mi primer tour, 3 fechas por Andalucía. Con Julián de Roadie y corista. En Sevilla. Bajo Olivos. Canté para 500 almas, en Granada. En una cueva nazarí. La acústica amplificó mi verdad. Cádiz nos recibió como héroes, concierto en la Plaza de Toros. Lleno total. Esta es para los que se atreven. Dediqué. Y Puentes de Corcho resonó. Julián a mi lado en el bis. Lágrimas mías. Suyas. Multitud coreando. Pero el drama susurra en la euforia.
Una reseña cruel en un blog madrileño, Mateo, drama queer prefabricado. Dolió. Avivando inseguridades. Julián lo leyó primero, basura. Tú eres auténtico. Discutimos yo queriendo cancelar shows. ¿Él empujando? Y exploté, ¿y si soy solo un llorón? Me abrazó, eres mi guerrero. Lucha. Reconciliación en la ducha. Agua caliente lavando dudas. Septiembre. Con vendimia en el olivar. Propuso matrimonio, no anillo. Sino promesa en un viñedo, construyamos para siempre. Lloré sí. Besos entre uvas maduras. La noticia a familia, padre brindó. Madre lloró feliz. Álvaro. Hoy. En rehab por adicción, compasión fugaz. Pero cierre. El otoño nos encontró sólidos, disco en producción. Planos para casa propia. Pero en una noche de tormenta. Confesé miedos profundos, a veces echo de menos el caos. Julián, el caos te trajo a mí. Ahora. Elige paz. Y elegí. Octubre envolvió Cádiz en mantos de lluvia fina. Y con ella. El lanzamiento de mi EP, Mareas Rotas. 5 tracks de desgarro y renacer. Con Julián en los créditos como coautor. La presentación fue en el Café Central. Íntima y cargada, velas parpadeando. Amigos apiñados. Canté Feria de Sombras a capela. Voz cruda. Y el silencio posterior fue reverencia. Firmas después. Abrazos. Y un mensaje anónimo, orgulloso de ti. Álvaro. Lo borré. Pero el eco quedó, perdón no solicitado. Pero sanador. La vida se estabilizó en rutinas dulces, mañanas de café en el balcón. Él dibujando. Yo escribiendo, tardes en el mercado. Comprando para paellas compartidas. Mi familia avanzaba, domingos en la playa con sobrinos. Donde Julián contaba cuentos de castillos voladores. Mi madre incluso lo abrazó, bienvenido. Yerno. Risas. Mar. Normalidad que antes parecía utopía. Pero el clímax final acechó en noviembre. Con la muerte de un ídolo local, un cantaor viejo que inspiró mis primeras letras. El funeral en la catedral fue multitudinario. Cofradías y artistas llorando bajo bóvedas góticas. Allí. Entre velas y rosarios. Vi a Álvaro, solo. Demacrado. Ojos suplicantes. Se acercó post-ceremonia, necesito hablar. Julián. A mi lado. Tenso, solo si quieres. Cedí. Por cierre definitivo. En un banco del claustro. Follé todo. ¿Mateo? Confesó. Voz rota. Te usé porque tenía miedo de sentir de verdad. ¿Y ahora? Nada. Lágrimas suyas. Primeras que veía. Perdóname. Lo miré. El peso de años disolviéndose, te perdono. Pero no vuelvo. Aprende a soltar. Me fui. Mano de Julián en la mía. El aire más ligero. Esa confesión fue catarsis colectiva, escribí último verso. Una balada de absolución. Y la cantamos en dúo en un homenaje al cantaor. Público conmovido. Nosotros en sintonía perfecta. Post-show. Brindis con familia, por los perdones que liberan.
propuso mi padre. Aprobado. Diciembre trajo Navidad. Luces en las calles empedradas. Y nuestra primera como oficiales. Árbol en el piso. Adornos de corcho. Cena con todos, padres. Hermana. Julián cocinando cordero. Risas genuinas. Villancicos torpes. Y bajo la mesa. Su mano en mi rodilla, ancla eterna. Pero en la sobremesa. Mi madre confesó, tuve miedo por ti. Pero verte así. Vale todo. Abrazo grupal. Lágrimas saladas como el mar. El año cerró con un viaje a las Canarias. Escape invernal, playas volcánicas. Estrellas furiosas. Allí. Bajo un cielo sin luz. Le propuse yo, casa. Hijos algún día. Todo. Sí suyo. Beso bajo la lava endurecida, construyamos. Enero de 2026 amaneció con renovados vientos. Y Cádiz, fiel a su bipolaridad, nos regaló un levante que barría dudas. El disco voló, charts en España. Gira europea en miras. Entrevistas donde hablé abierto, el amor LGBT no es drama, es vida. Con sus mares y sus tormentas. Respuestas mixtas pa' aplausos. Trolls. Pero Julián filtraba, solo ruido. Tú enfócate en nosotros. La familia se integró, mi padre y Julián en astilleros. Discutiendo planos, madre enviando paquetes de tortas. Sobrinos llamándolo tío Juli. Inocencia que cura. Álvaro. Hoy. En terapia. Escribiendo su propio libro, Canciones rotas. Neutralidad mía, su camino. No mío. Febrero. San Valentín en el castillo de San Sebastián, picnic con vistas al infinito. Canciones acústicas. Escribí esto para ti. Le di una nueva, azotea eterna. Sobre techos gaditanos y amores que perduran. Lágrimas suyas. Promesa renovada. Primavera trajo bodas, no legal aún en planes. Pero ceremonia íntima en la playa de la Victoria. Con familia y amigos. Votos simples, en las mareas. Contigo. Beso sellado por olas. Aplausos de gaviotas. Verano. Gira, Lisboa. París. Berlín. Escenarios que vibran con mis verdades. Julián en el bajo. Nuestra historia en cada nota. Retorno a Cádiz. Héroes locales, mural en la viña con mi silueta y guitarra. Otoño. Casa nueva en las afueras, jardín con limoneros. Estudio con vistas. Mudanza con risas. Cajas de recuerdos y cuadernos viejos quemados. Nuevos empezados. Invierno cierra el ciclo, Nochevieja en la puerta del mar. Fuegos sobre el mar. Bailamos. Besándonos al conteo. Y susurro, solté todo. ¿Y te encontré? Ahora. En esta ciudad de mil caras. Vivo sin máscaras. El amor no es canción perfecta, es verso vivido. Con rimas de sal y fuego. ¿Y si el mar pregunta quién amaba de verdad? La respuesta es simple, a ti. Julián. Siempre a ti. ¿Y el eco final? Una pregunta en el viento, ¿cuántos versos más escribiremos antes de que el horizonte nos llame?